ndi munhu wa ku tlanga katara loyi nga sungula eswitaratini ndi chaya katara and then ya kumiwa hi bava Johannes Beer a ndi pfuna ndi recorder album ya ku sungula why mi khoma vanhu va Mozambique ntsena khoma na tinxaka tin'wana kambe ni chaya ndi matikweni ya le handle vo Mozambique, Swaziland, Zimbabwe ni le overseas ya ndla ku tivona ni ri America hi lembe rin'wana kumbe China. Ndi ve part ya Dr. Matthews Post sa marathon hi timhaka ta Bavazitha Sipho loyi a nga ni lavetela zani kuma emkhohlo ni ri ku tibeleni ka katara so. Asasesikhathini nemukele kuye Esther Coach podcast show kudo temidlalo namuhla nje sibe saqhubeka solo sibuka yona iDr. Matthews Post marathon event ke likhulako khona la ekhaya eMpumalanga khona la ekhaya futhi eHlanzeni le into lapha nje kuthi honorisha bantu bethu bana eMpumalanga lebende ukuthi sibone ikhula eMpumalanga indlela sikhona khona especially na Dr. Matthews Post nje basathi ukuthi lomunye oqala nje ukuthi abe premier khona la ekhaya eMpumalanga sibe siza kabantu ukuthi nje lo mnyaka lo ibe njani le event nguphi mhlambe lesakulinzela nje basiyayibona yaqhubeka seyisizini yesithathu le namuhla ke nidivakashi khona namuhla sibe sibuka abantu yona le event basayibona isonzele into beyikhona ke emhla ka 22 kuyo August kanti before lapho kunema event lamayela khona le ndeka ko behind the scenes sibe sitholana kabantu ukuthi isiphathelene namuhla ke labanye labamatiko lokungilakini kuyo YouTube namati ke yena lesinaye la guest yethu loculako lapha nje babe Raymond Nyathi sibe sinaye futhi simuva ukuthi siphathelene naye uyaye yakhe futhi nje ile Dr. Matthews Post marathon uhlala performer elokumnazi ke namuhla lengoma lensha le khona into bengicela kuyiva namuhla niyibona futhi live esha khona la live ayidedicatele kuyo yona le event especially kuyo ku Dr. Matthews Post angisase isikhathi engikubekelela kwamukele ku Ace the Coach podcast show. Oh ndakhenza swinene ikwamukeriwa swa tsakisa swinene ya khensile ya sasesikhathi kubikelele ngamukele ukhululeko be free bana baningi bake bakubona ku TikTok bo lamanye social media especially waduma ngengoma Dingwenze so sometimes labaye mhlambe bafisa ukubona ukuthi man smart applause and personal namhla sinenhlanhla kusibe nawe ungubani Raymond Nyathi ukhule kuphi ugcine njani sesikubona la suyacula na igitha ungubani Raymond Nyathi? Ya Raymond Nyathi wale Agin Court ya Bushbuck Ridge and munhu wa ku tlanga katara lo nga sungula eswitaratini ndi chaya katara and then ya kumiwa hi bava Johannes Beer a ndi pfuna ndi recorder album ya ku sungula why mi khoma vanhu va Mozambique ntsena khoma na tinxaka tin'wana ndiyata ni balia ya ku hi January ku chayeka magayiza ku tsaka va machonisa ni ba yin'wana mi dizadiza vavasati mi ndinga ku mina mali va ta mukutla vavasati ndiyata ni balia bye Tingwenza mi nteke ndzati ndi ba yin'wanyani hi hloniphani vasati va vanhu mi nga wela nghozini so ni khipa tin'wanyani na tisingile and then kuyafika la ndi pfuniwaka hi tatana Sipho Zitha wale White River ya ndi pfunile swinene faka ka ma television faka ka ti podcast tavo bra Ace ya so indlela yale anifaka futhi ndeka Dr. Matthews Post marathon ya so yeah that's Raymond Nyathi munhu wa ku entertain vanhu ka tindhawu ta ku hambanahambana tlanga guitar. Yeah sabona ke so uvelile wa release so tibaleti ngoma lobenato ibe njani ke I respond ebantwini after utile imculo because ungemuntu oculako unendlela yakhe nawe sifike sakubona uba unique indlela ucala ngakhona indlela I voice yakho ile language nale voice projection baku senze njani abantu ba respond njani after ufika uqula uba Raymond Nyathi ebantwini I respond ibe njani ku music wakho? Yeah ndiyakhenza support eka valandzeri va music wa Raymond Nyathi ya ni khomeke kahle ngopfu ya ka ma radio station ka ti television
na le ka public loko ni ri karhi ni famba ni entertainer vanhu ya vanikela van'wani ma 2 rand wa teka Raymond ya ngalo wa teka na maphephe wa yi rhandza Raymond so ni khensa support hinkwayo eka valandzeri va vuyimbeleri bya Raymond Nyathi. Yeah, and then sabona ke so ufikile ku music industry so recordile so ubalile ukuthi abantu bakuthanza netingoma takho sabona ke uyaqhubeka solo nalamuhla sinawe nayo negita ikhona and then kuqhubeka nyalo embili asini ma goals akho kumculo nje basibonile ukuthi uyakuthanza umculo nanyalo futhi lokungawe nje la kunengoma lensha lo uyibhalile into bosibisa yona nje nebabukeli bethu la lebatebe bacala kuyiva for the first time asini ma plans akho kumculo ufisa kubona uyakuphi uqhubeka uyakuphi nje ba solo ufikile ku music industry. Yeah, hey isivutho chakusaseka swinene. Yeah, isivutho chakusaseka. Ndina noro waleswaku lembe rin'wana ndi va na band bavo ku ri na ku tlanga keyboard laya ma drums live recording and then noro wa me waleswaku ninga helele South Africa ntsena kambe ni chande matikweni ya le handle vo Mozambique, Swaziland, Zimbabwe ni le overseas ya ndla ku tivona ni ri America hi lembe rin'wana kumbe China Germany ni bakatara ni ri na band ya swilo swi tsakisa swinene yimbelela hi changani chayela mihlovo ya vanhu va ku hambanahambana ya inoro wa mina wolo. And then since uqale recorder ngoba i-recording artist wakhipha letingoma lotikhiphile so far ngaphandle kwakho uma ucula ngubani mhlambe lamanye ama-artist lo sebene nawo since uqale kucula ngaphandle kwa-Johann Spier sound promotion lo umbalile so ngubani labanye ama-artist lo sebene nabo ku-music wakho? Yeah, Benny Mayengani yo ba video clip nyane ni ba guitar Clive S yendlile risimu swin'we Black Man naye yendlile risimu xikan'we ya hi ma artist lawa qishe ni nga tirha na wona and then lo qisa kubabalanya lo se already usebenzile nabo before and then kuya embili njengoba uqhubeka uku music industry baningi ama artists lawabonako lamanye liqulako lamanye acula le language yakho the type of music lo kuyo siyabona baqhubeka labaningi nyalo bantshintsha ma collaboration bantshintsha even le style and then wena uma usuyabuka ukuqhubeka ufisa kusebenza nabo bani nyalo mhlambe lababonako lo bona ukuthi mhlambe ungapartnerisha nabo music wakho ungaqhubeka ukhule ufike nasebantwini. Okay, right. Ndi munhu un'wanyana wa ku embrace artist n'wana yin'wana. Yeah, artist n'wana yin'wana ya nkoka matihlweni ya mina. Lero ndi tsakela ku ni nga yimbelela na un'wana un'wana loyi a tsakelaka ku yimbelela na yena and then ni tsakela un'wana un'wana ku hi nga yimbelela swin'we. Loko nga ku na swin'wanyana ngo lunghisa lana la a ni ri ma artist ulunghisa and then iqhubeka ya mahlweni kambe un'wana un'wana ke iyamukelekile na ku ni navela ku tirha na un'wana un'wana lo a tsakelaka ku hi nga tirha swin'we. And then sabona ke udibhalela tingoma creative indlela music wakho ngakhona unique ne message lo uyithumelako tingoma takho ti unique that's why abantu bakuthanza because udane something lehlukile ebona mawenda into lento yabantu abantu bacompare na someone but uma wenda into lehlukile bakuthanza wena because original and then nyalo sakubona ube iparty ye Dr. Matthew Sports Marathon sayibona into becala futhi again isizini esithathu ke le 2026 ufike njani ukuthi ugcine so ula kule event ye Dr. Matthew Sports Marathon nababezitha lo sombalile ukuthi ube sebakuhlanganisa abakhona ufike njani ukuthi ube ingcenye yele event ye Dr. Matthew Sports Marathon? Yeah, ndive party ya Dr. Matthew Sports Marathon ithi makata bavazitha Sipho lwe angani lava ni lavetela zani kuma emkhohlo neri ku dibeleni ka Katara so yeah na jari n'wanyane ra le mkhohlo yeah so
ivo lava kahle va nga ndi pfuna leswaku ni ze ni tikumani va ni nghena la ka Dr. Matthew Siphosa Marathon. And then sesekuye Dr. Matthew Siphosa Marathon isayibona yandlondlobala yakhula 2026 nelo August mhla ka22 this coming Saturday itobehlanisa 3 years sabona ke ukuthi yakhula iqhubeka inima artists la khona even le event kuba nema legend la khona and then yini mhlambe babukeli nebathanzi nebalandzeli bakho lebangayilinzela kuwe ile event ubaphatheleni le Dr. Matthew Siphosa Marathon into beyikhona le weekend so that batokubukela batobona ukuthi ubaphatheleni njengoba ushido ukuthi uyochubeka music ufisa kuperforma live kepha nje ile marathon 22 September 22 August ungabatshela ukuthi ubaphathele ini le event. Yeah, ndiva khomele risimo ra ku honora Dr. Matthew Siphosa. Ya nara ku honora Mr. Vilane lo anga tsutsuma ya marathon za Africa vo South America atsutsuma ni marathon ya ku tsutsuma tintshaveni ya so naye futhi wahloniphiwa swinene ikushishima Dr. Matthew Siphosa music ya indlela ile risimu ndlela futhi niphatha na Mr. Vilane. And then itlakusa xikwembu ke ku kwetsima akuve eka xikwembu ematilweni ya le henhla kambe ku tsaka akuve emisaveni eka vanhu lava khensiwaka un'wana wa lava khensiwaka itatana ya Dr. Matthew Siphosa na Mr. Vilane ya so mara hi phakamisa xikwembu hi tiva ku hi xo xikulukumba swinene kambe vohoke hi tlangela mitirho ya vo ya ku saseka. Yeah, lokumnanzi ke lokukhuluma ukuthi tobe honorisha our former prima Dr. Matthew Siphosa kanye futhi ne legend yethu legishimako lobuyanyalo ngale ephesheya lapha nje eChile ngalena kuyogijima etinzabeni esibusevilane kusho ukuthi nje iSouth Africa inempumalanga yonke kukhulu sikwendako ngicabanga nale event le baningi abantu abakhona batoyibukela batobona le msebenzi le wako lo ngibabezitha baphinze bambona futhi ne legend esibusevilane before sikubona nje ucula lengoma abantu bangakuthola kanjani mhlambe lokubakubukela nyalo baningi ma viewers lesinako la lento bakubukela labanye mhlambe bakwati ngemusic wakho azange bakubone live namhla bacela ukubona ebusweni bakho kuthunjani mhlambe baba approach labafuna ukuthi mani sakuthaza sifuna kusebenzisana nawo bangakuthola kanjani labafuna ukuthi babe ingcenye yawo basebenzisane nawe kuya embili. Okay right vangathinta babazitha Sipho ya kambe na nomboro ya meke mingani kuma eka yoka 072 84 70 418 na engetana kambe 072 84 70 418. Kwetindlela yokuxhumana njengalo sema social media platforms lamaningi sinabo YouTube, TikTok, bo Facebook, bo Instagram utholakala kuphi ngaphandle kwesecingweni mhlambe labafuna ukuthi bakuthole. Ya nakumeka ka TikTok nakumeka ka Facebook ya ka YouTube nakona kumeka kambe ninga hathela futhi ndiku for more information mingafonela tatana Zitha Sipho. Kuma handles akho ku YouTube, TikTok na ku Facebook utholakala kanjani? Hey, yeah, Nana Kenza, it's a good question. Utanuvutsa heri vambirhi. Yele utanuvutsa heri vambirhi na kujikela. Kamba va sechi ke va ku Raymond Nyati. Simple kambe swa ku tala swa ko u ta nutsa herito va nga hleka lava vanhu bukaka la. Yeah, so sabonga ke kusinamuhla ebesinaye Raymond Nyati nomuyekelo ingcenye yale Dr. Matthew Siphosa Marathon nje ukuthi namuhla abekhona namuhla e studio baningi bantu nje bambukako live
ngibona something lekhona nje basashito ukuthi kunengoma la ibhalile lapha nje Dr. Mitu Sports Marathon bese ngesuka ke ngiyamniketa ayishaye live na igitha nevoice yakhe utoba aqula asithembeke kusindo kujabulela la siphathele kona asesimuve your stage is yours. Thank you so much. Mitiro leyo zazeka uyende xikontira uyendle madoroba akukhensa mitiro leyo zazeka uyikhawe uyingonyama siyakubonga baba uyikhawe uyingonyama siyakubonga ukwetsima akuve eka Xikwembu amatilweni ya le henhla akutsaka akuve emisaveni eka vanhu lava khensiwaka hi tlakusa Xikwembu ka loko xi tava xi ku pfunile former premier ya hina eMpumalanga. You are a father, you are a farmer, an underground commander of Umkhonto weSizwe. Amikhensa emitiro leyo zazeka, amikhensa emitiro leyo shonga, amikhensa emitiro leyo zazeka. Mr. Vilani mutsutsumo wa tintsava nawe akukhensa entiro leyo saseka seka vumbirhi ni rhandza ku honora Mr. Vilani loyi a nga tsutsuma aze a fika vo South America a tsutsuma emarathon ya le tintshaveni. Xikwembu xi ku katekisa bava, phakamise Xikwembu xa le henhla eka ntirho wo saseka ku va wu represente eSouth Africa. Amikhensa mitiro leyo xonga, amikhensa emitiro leyo saseka na Mr. Zita Sipho na n'wino amikhensa emitiro leyo saseka.